Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Мар дасязы туннэ ӵош ужам эшъёсмы, вакчияк. Вуоно арняе улонамы пырозы коронавируслэсь вӧлмонзэ алонэн герӟаськем выль уретонъёс. Кыӵеесь соос? Вавож школаын туэ математикаен выль дышетӥсь ужаны кутскиз. Сое «Земский учитель» программалы луыса шедьтӥзы. Ижкарысь «Мунё» театр быдэ вуымтэос понна спектакль дася. Премьераез улонамы сюбегатонъёс пырон азьын луоз. Ижкарын «Творческие старты» нимо ӵектос кутскиз. Со Удмуртиысь арлыдо суредасьёслэн ужъёсынызы адӟытон луэ. Уй-нунал куспын коронавирусэн черлан 235 учыр пусъемын. Висисьёслэн лыдзы йылэмен элькун кивалтӥсьёс выль уретонъёс юнматӥзы. Соос сиськонниосын, лулчеберет но спорт ужрадъёсын герӟаськемын. Сюбегатонъёс 5-тӥ коньывуонысен улонамы пырозы. Хоккеен, баскетболэн, футболэн шудӥсьёслэн но мукет спортсменъёслэн выль сезонзы али гинэ усьтӥське. Нош болельщикъёс сюлмасько ини, быгатозы-а соос ӵошатсконъёсты учкыны. 5-тӥ коньывуонысен улонамы пырозы коронавируслэсь вӧлмонзэ кутонэн герӟаськем выль уретонъёс. Зрители на спортивно-массовых мероприятиях должны обязательно предъявлять либо ПЦР-тест, взятый не более 72 часов до начала мероприятия, либо они должны предоставить QR-код о том, что переболели не более 6 месяцев назад. Ну и самое оптимальное, если это будет QR-код о вакцине. Шаерамы вуись спортсменъёслэн но прививказы яке ПЦР-тестъёссы луыны кулэ. Сюбегатонъёс пуктэмын концерт залъёслы но. Та дыре кун филармониын «Италмас» ансамбльлэн 85 ар тырмонэзлы дасясько. Возьмало шаермылэн палэнысьтыз артистъёсты. Концертъёсы билетъёс вузасько ини. Фойеын огдыре трос адями медам люкаськы шуыса, малпало контролёръёслэсь лыдзэс будэтыны. Озьы одӥгез ПЦР-тестъёсты эскероз, мукетыз билетъёсты. Вань та шуг-секытъёсыз, кудъёсыз кылдэ, малы ке шуоно, тазалыкмы, асьме учкисьёсмылэн тазалыксы туж дуногес, тужгес но дуногес, и соин ик ваньмылы малпаськыны кулэ ӵуказе нунал сярысь, и асьме матысь адямиосмы сярысь. Нош мар кароно луоз, кинъёслэн ӧвӧл ПЦР-тестъёссы яке QR-кодъёссы? Филармониын оскыто, билетъёсты концерт нуналэ кассае сётыны луоз, коньдонэз быдэсак берыктозы. Нош мукет калыко ужрадъёсты радъясьёс эмчиосты ӧтьыны чаклало. Соос концертэ лыктэмъёслэсь ог 10 минут ӵоже дась луись тест басьтонэз радъялозы. Элькун кивалтэтлэн пуктэтэзъя, 29-тӥ куарусёнысен фудкортъёс уг ужало ни. Соос нимысьтыз куронъёсъя гинэ сиёнэз улонниозь вутто. Нош кафеос но ресторанъёс ӝынылы гинэ калыкен тырмемын луыны кулэ. Нош быдэсак ке, котькуд лыктэм муртлэн вакцинаци сярысь сертификатэз яке тест лэсьтэм сярысь кагазэз луыны кулэ. Светлана Добрякова, Анна Ковырзина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Но школаослэн ужан радлыксы матысь нуналъёсы уз воштӥськы. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧро Александр Бречалов мерлыко вотэс бамъёсаз. Но висись пиналъёслэн лыдзы йылӥз ке, дышетскон одно ик дистант амалэ выжтэмын луоз. Югдуръя йылпумъянъёс котькуд арня пумын лэсьтозы. Нылпиосты висёнлэсь утён понна дышетон учреждениосын азьвыл пуктэм куронъёсты, нош со мугор ӟырдамез эскерон, киез антисептикъёсын пазян, омырез чылкытатон, нимаз ӧсъёстӥ пырон-потон кужмоятыны косэмын. Та вакытлы нимаз классъёсты, нылпи садъёсысь группаосты карантинэ поттон уж эмчиосын но Роспотребнадзорысь ӧнерчиосын радъямын ни. Ватсаса 300 миллион манет пала уксё висъямын элькунысьтымы дышетон учреждениосын ӧнеро охранаез радъян понна. Солы луыса сюрслэсь трос ужъюртъёсты частной нимаськись предприятиос уй-нунал ӵоже чаклалозы. 900-лэсь ятыр дышетон юртъёсын полициез ӧтьыны чаклам мобильной телефонъёсты стационар кнопкаос воштозы. Пермын луэм учыр бере дышетонъя элькун министерство нылпи садъёсын, школаосын, ӧнеро дышетсконниосын пырон-потонэз кужмоятыны, отын ужасьёсын валэктон уж нуыны, видеоэскеронлэсь но мукет герӟетъёслэсь ужзэс рос-прос чакланы куриз. Математикаен выль дышетӥсь ужаны кутскиз туэ Вавож ёросысь школаын. Сое татын вить ар пала возьмазы, шедьтӥзы «Земский учитель» программалы луыса. Туэ та ӵектос улсын 12 педагогъёс шаерысь школаосы вуизы. Антон Данилов Вавож школаын туэ ужаны кутскиз. Воргорон ёрос центре «Земский учитель» программае вуиз. Со та ӵектос улсын гурт школаосы лыктэм 12 педагогъёс пӧлысь одӥгез луиз. Просто так заработать миллион очень сложно. А тут очень хорошее подспорье. покупки жилья. Выбирали всё-таки, мы старались хотя бы, чтоб райцентр был. Всё-таки в глушь ехать тоже неохота. Какие-то условия должны быть комфортабельные для жилья, для работы. Вавожысь школаын математикаен дышетӥсьсэс ог вить ар пала возьмазы. Та дырозь ужаны куризы бадӟым арлыдо педагогзэс. Школаын сюрс котыр нылпиос дышетско, соин одӥг тодметъя гинэ, кылсярысь, математикая, вить дышетӥсь кулэ. Табере соос вань. И туж шумпотӥм, ку ми доры вуиз математик, педагог, дышетӥсь, эшшо золгес шумпотӥм, малы ке шуоно, со кышнозэ вайиз, со тоже дышетӥсь, историен со али дышетэ. Туннэ Вавожысь школаын туж возьмало на информатикая, кунгож сьӧр кылъёсъя дышетӥсьёсты. Нош оглом быдэс ёросын 19 вакансиос. Соос али ворсамын, но, кылсярысь, выль бия дышетсконэ туннэ ик дась кутыны англи кылъя дышетӥсез. Кин быгатэ, солы сётӥськом. Тани мон ачим но англиез нуисько, но директор бере вань урокъёсты нуыны уг быгатӥськы. Соин озьы луэ, мон но тросгес час басьтӥсько, кин быгатэгес со предметъя, солы но сётӥськом. Выль бия но Вавож школаосын пусъё: та вакыт дышетон аре туж секыт кыскыны егит педагогъёсты. Уг поты соослэн трос ужамзы, а уксё басьтэмзы потэ трос. Соин ик школаын трос тынад басьтэмед потэ ке, туж трос зол ужаны кулэ, туж трос кулэ ужаны. Школаын 30 сюрс басьтэмед тынад потэ ке, 30-озь час тон должен нуны. То есть вить-куать урок каждый нунал. Тон классын ужаны должен, тон проектъёс, исследовательской ужъёс лэсьтыны кулэ пиналъёсын. Берло кык арзэ Вавож школаысь пӧртэм мугъёсъя вить егит дышетӥсьёсы кошкизы. Вакансиосты ворсаны туж шуг. Матысь аръёсы юрттыны уз быгаты ни «Земский учитель» программа но. К сожалению, чтобы заявиться в этом учебном году в конкурсе программ, нужно муниципальное жильё. Вот одна из проблем, конечно, в нашем районе — это отсутствие такого жилья. «Земский учитель» программалэн одӥгез куронэз — муниципал улонни. Дышетӥсез возьмась муниципал кылдытэтъёс квартира, корка висъяны быгатыны кулэ. Нош Вавожын со одӥг, сое али вуэм дышетӥсьлы висъязы. Лена Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс». Кудӟем водитель иномаркаеныз полицейскойёслэсь УАЗ машиназэс мырӟытӥз. Сюрес учыр Сарапулысь Мир ульчаын уйин луиз. Сюрес инспекторъёслэн верамзыя, 45 аресъем воргорон ӝуатэм маячокен пумит лыктӥсь УАЗик вылэ пыриз. Куинь полицейскойёс вӧсь луизы, ачиз воргорон но сӧсырмыса эмъяськонние вуттэмын. Та дыре учыръя эскерон ужъёс мыно. Каракулино ёростӥ бызись Чегандинка шурлэн пождаськемезлэн мугез шараямын. Тодады вайто, кемалась ик ӧвӧл ивортэмын вал шурысь ву чагыр буёло луэмын шуыса. Соку ик отчы министерствоысь ӧнерчиос потӥзы. Вуэз эскерон вылысь проба басьтӥзы, нош лабораториын вуысь мултэс фосфатъёсты шараязы. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, со суретъёс сэрен ву турынъёс нырысь бусьтыр будыны ӧдъязы, нош бӧрысь быризы. Чапак со вулэсь буёлзэ воштӥз. Та учыръя административной уж ӝутэмын, эскерон азьланьтӥське на. Тэльёсын тылпуослэсь утиськонъя режим йылпумъяськиз, ивортэ инкуазез утёнъя элькун министерстволэн пресс-службаез. Со 30-тӥ оштолэзьысен кыстӥськиз. Тылпулэсь утиськон куронъёс пӧлысь бадӟым люкетэз тэлен герӟаськемын вал, валтӥсез отын тылскылыны лэземын ӧй вал. Но министерствоын ужасьёс куронъёсты чакланы та нуналъёсы но куро. Тылскон учыръёс луыны кулэ ӧвӧл. МЧС-ын озьы ик пусъё: мукет шугъяськытӥсь ужпум сярысь нуналлы быдэ сямен губиясьёс йыромо. Ӧнерчиос тодэ вайто, та вакытэ нюлэскы шуныт дӥсяськыса но быдэс зарядкаен телефонэн потоно. Если ваши родственники заблудились и сообщили вам эту информацию, ни в коем случае не нужно выходить самому за ними, а нужно обратиться в соответствующие органы, то есть службу спасения по телефону 112, для того, чтобы организовали поиски с профессионалами, чтобы нам не пришлось искать ещё и вас. Туэ губиян вакытэ спасательёс асьме сикъёсысь 40 пала йыромем адямиосы поттыны юрттӥзы ини. Ижкарысь Мунё театр коронавирусъя сюбегатонъёс улонэ пырон азьын премьеразэ возьматыны вуттоз. 2-тӥ коньывуонэ быдэ вуымтэос понна «Ни за что не буду влюбляться» спектакль пуктозы. Малы театр басьтӥськиз таӵе арлыдъям учкисьёс понна уж борды, Татьяна Трофимова вералоз. Незаметно для себя мы уснули. А утром... Вот тут уже играй как надо тебе, не спеши, ладно? Ага. Вот. Всё прекрасно. Премьера азьын берпуметӥ репетициос. Валтӥсь ролез Анастасия Шиляева шудэ. Режиссёрлэсь вань ӵектон-дэмланъёссэ санэ басьтэ. Театрлэн труппаез со кылем арысен гинэ. Рольёс бӧрысь рольёс, но таяз радэ мунё интые сцена вылын аслыз шудоно. Сложность ещё заключается в том, что нужно рассказывать а не переживать. Когда я ухожу в переживания, я бросаю зрителя, а зрителя бросать нельзя. И вот я пытаюсь сейчас поймать этот момент, что нужно рассказывать. Пока что, возможно, не очень хорошо получается, но приятно то, что в меня верят. «Ни за что не буду влюбляться» спектакль Швециысь тодмо нылпи гожъясьлэн Ульф Старклэн «Чудаки зануды» книгаезъя пуктэмын. 12 арес но солэсь бадӟымъёслы пьеса борды режиссёр юнме ӧз басьтӥськы. Таӵе арлыдъем учкисьёс понна асьме театръёс туж ичи спектакльёс ӵекто. Нош возьматонъёс пыр быдэ вуымтэослэсь сюлмаськонъёссэс усьтыны луэ, оске режиссёр. Ваньмыз соос тодо кадь ни потэ соослы, асьсэлы ведь. Но соос уг валало на троссэ та бадӟым улонлэсь. И вот туж потӥз сыӵе нылпиен всё-таки вераськеме мынам. И трос утчай мон материал. Ну, материал кулэ вал, мыным потэ вал, чтобы именно соос сярысь, соослэн кылынызы, соослэн валаменызы. Спектакльлэн малпанэз — быдэ вуымтэосты кылыны тыршон. Валтӥсь героинялэн сюлмам шугъяськонэз ӵапак та ужпумен герӟаськемын. Мон шудӥсько дышетӥсез, со дышетэ нылпиосты, со сураз главной героиняез, Симонаез, пиен, класслы вераз, что со пе мальчик, Симон, Симона абдраз сое кылыса. Спектакль ӵоже учкись валтӥсь героиняен ӵош тулкымъяськоно луоз, палэнтӥз ортче ыштонъёс но валантэмъёс. Но Симоналэн сюлэмаз каръяськем яратон ваньзэ радызъя тупатоз. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ижкарысь удмурт лулчеберетъя центрлэн концепциез та ар пумозь дась луыны кулэ. Сое кылдытон бордын Ульяновскысь архитектура бюро ужалоз. Со сярысь Удмуртиысь интывылэз азинтонъя центрлэн пресс-службаез ивортэ. Тодады вайто, удмурт лулчеберетъя центр Короленко нимо ӟуч театрлэн азьвыл юртаз интыяськоз. Та дыре отын «Айкай» театр ужа. Центрлэн концепциезъя вожвылъяськон ньылетӥ гудырикошконэ ялэмын вал. Куриськон укмыс компаниослэсь вуиз. Контрактъя ужъёслэн дунзы 4 миллион 700 сюрс манет. Соосты нуыны коньдон элькун бюджетысь висъямын. Концепцилэн куронэз нимысьтыз пусъемын: юртлэсь урам пал борддорзэ но огъя архитектуразэ утёно, озьы ик выльдон ужъёсты нуыку йӧскалык аспӧртэмлыкъёссэ но лыдэ басьтоно. Ижкарысь адӟытонъёсъя галерея центр арлыдоослэн нуналзылы «Творческие старцы» нимаськись ӵектос дася. Со Удмуртиысь арлыдо суредасьёслэн ужъёсынызы адӟытон. Ужъёслэн тужгес но егит авторзылы 80 арес, нош пересезлы 93. Адӟытонэ Ижкарысь, Сарапулысь, Воткинскысь, Дэри, Якшур-Бӧдья ёросъёсысь 11 суредасьёслэн ужъёссы люкамын. Соос 1986-тӥысен 2021-тӥ арозь быдэстэмын. Аркадий Яковлев ӝыны даур пала суредаськон ӧрын. Со графика амалъя ужъёссэ адӟытонэ интыяз, нош мукетъёсызлэн вӧй буёлъёсын акварелен суредъёссы поттэмын. Адӟытон 24-тӥ коньывуонозь кыстӥськоз, сое радъясьёс экспозициез мукет каръёсын но возьматыны чаклало. Туннэ понна та вал берпуметӥ ивортонмы. Ӟеч луэ.